Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi dan apa khabar semua. Dalam video ringkas ini kita akan bincangkan secara big picture ataupun secara umum tentang technical analysis ataupun technical indicators. Dan video kali ini insyaAllah kita nak secara umum sahaja pembahagian ataupun jenis-jenis technical indicators, okay, yang ada dalam platform-platform yang kita guna sekarang ini. Sebagai contoh, kalau anda menggunakan Bursa Station ataupun Share Investor ataupun TradingView dan juga platform-platform yang lain. So kebanyakan platform akan ada indikator-indikator yang kita boleh guna untuk kita membantu kita dalam membuat keputusan dalam trading. Baik, secara umumnya terdapat tiga jenis lah, ataupun terdapat tiga tujuan utama lah, okay, indicators yang ada dalam platform kita, iaitu indikator yang akan memberi alert kepada kita. Okay, tujuan dia yang pertama sekali memberi alert kepada kita, okay, certain price bila dia berada dalam sesuatu keadaan, okay, indikator tersebut akan memberi satu alert kepada kita. Okay, be aware. Harga mungkin nak reverse contohnya, ataupun mungkin bersedia alert sebab mungkin ini harga yang paling rendah dan kemungkinan akan reverse. Contohlah. Jadi yang pertama sekali tujuannya adalah memberi alert kepada kita. Yang kedua, tujuan technical indicators adalah untuk predict, okay, untuk predict ke mana arah tuju sesuatu harga dalam sesuatu counter lah. Okay, so itu indikator-indikator yang ada yang mungkin akan membantu kita dalam prediction lah kita punya dalam membuat keputusan dalam trading. Dan seterusnya ada indikator yang memberi confirmation, okay, yang memberi orang kata pengesahan lah, pengesahan terhadap sesuatu price action itu. Okey, jadi ada tiga benda. Okey, sekali lagi, alert, dia memberi kita orang kata prediction, okey, ke mana arah tujunya. Dan yang ketiga adalah untuk confirmation lah. Okey, so secara orang kata secara umumnya, okey, kita ada dua jenis orang kata pembahagian lah indicators ini. Okey, tadi kita bincang tentang tiga tujuan. Dia alert, dia beri confirmation, dia memberi alert, yang sebelum ni, dia predict dan juga dia bagi confirmation. Baik, secara umumnya ada dua jenis indicators. Kalau kita buka platform, banyak sangat indicators. Okey, tapi dia boleh diklasifikasikan dalam dua kategori sahaja. Okey, indicators yang orang kata leading dan juga indicators lagging. Okey, leading ni maksudnya bila adalah indikator yang dia memberi satu signal awal, okey, dan dia lead, dia memimpin lah, maksudnya dia keluar signal tu, maka kita boleh ambil action dan kita lebih awal mengetahui, okey, pergerakan harga tersebut. Kalau lagging ni maksudnya dia bergantung kepada data-data yang lama dan dia akan memberi confirmation. Okey, dia akan memberi satu signal yang agak lewat lah compare dengan leading tadi. Baik, kalau kita pergi satu-satu pembahagian sebagaimana yang saya sebut tadi, banyak indicators yang ada dalam platform kita. So dia ada moving average, ada RSI, ada stochastic, ada DMI dan sebagainya. Jadi kita bila bincang tentang indicators ni, kita kena tahulah, okey, indicators itu berada dalam kategori leading ke ataupun kategori lagging. Okey, sebagai contoh, kita biasa dengan moving average kan. Moving average 20, 50, 100, 200 dan sebagainya. Jadi moving average secara umumnya dia adalah jenis lagging lah. Okey, so lagging ni maksudnya macam saya sebut tadi, dia lambat lah. Okey, so kita tak boleh guna moving average ni untuk orang kata
maksudnya kita nak bertindak awal. Okey. Boleh, tetapi dia punya signal tu lambat lah. Signal tu lambat. Contohnya moving average 50. Jadi bila price tu dia sentuh MA50 contohnya, MA50, jadi dia akan melantun. Okey, melantun. Tapi dia adalah lambat lah sebabnya dia mengambil data-data yang lama. Okey, contohnya simple moving average 20 contohnya kan. So dia ambil candle-candle yang awal 20 candle sebelum daripada candle yang terkini. Okey, jadi dia buat rumusan dan dia ambil dot lah dekat mana pointnya dan dia sambung. Okey, so itu disebabkan dia ambil data-data yang lama itu dia menyebabkan moving average ini adalah dia lagging lah. Okey. Begitu juga dengan moving average, convergence, divergence, MACD kita biasa juga kan. Dia juga adalah sejenis lagging. Walaupun dia lagging, tetapi dia besar manfaatnya untuk kita orang kata predict ke mana arah tuju dia juga. Okey. Walaupun dia berada dalam lagging. Okey, seterusnya kalau kita tengok stochastic indicators ataupun kita biasa dengan RSI, Relative Strength Indicators, dia adalah jenis lagging. Dia stochastic dengan RSI ni sejenis indicators yang bersifat leading. Bersifat leading. So sebelum price tu bertindak balas, kita dah tahu dah. Contohnya bila RSI dia memasuki kawasan oversold dekat bawah, di bawah level 30 contohnya. Jadi level itu adalah level oversold, price mungkin tak bergerak lagi. Okey, tapi kita dah tahu dah. Okey, sekarang ini RSI dah masuk level oversold. Kemungkinan harga akan melantun. So kita boleh buat decision awal-awal sebab dia adalah indikator leading. Okey, walaupun price tak bergerak lagi, tak reflect lagi, tapi kita dah tahu dah. Kita dah dapat alert, kita dah dapat orang kata signal yang menunjukkan bahawa harga kemungkinan akan reverse. Okey. So kalau nak bincang tentang RSI ni dia panjang cerita lah. So kita kena buat satu video khusus lah untuk bincang tentang RSI. Masa mana yang sesuai, adakah waktu dia uptrend, downtrend ataupun dia sideways. So itu perbincangan yang khusus lah berkenaan dengan RSI. Tetapi secara umumnya RSI ini adalah sejenis leading indicators. Okey. Sama juga dengan stochastic. Begitu juga dengan Bollinger Band. Kalau kita bincang tentang Bollinger Band, yang saya percaya ramai yang suka guna Bollinger Band ini, begitu juga dengan Standard Deviation. Bollinger Band juga ada Standard Deviation kan. So Bollinger Band adalah lagging indicators. Lagging indicators. Checking oscillator ini mungkin kita tak biasa guna lah. On balance volume. Okey. Bukan indicators yang popular lah, especially di Malaysia. Kita biasa dengan Bollinger Band, dengan moving average, dengan MACD, DMI dan sebagainya. Tapi mungkin checking indicator, oscillators, on balance volume dan sebagainya ni mungkin tak famous lah di kalangan kita. Tapi anda mungkin boleh explore lah tentang indicators ini. Baik, beberapa tips bila kita menggunakan indicators ini. Yang pertama sekali, covering more than 5 indicators is fertile. Focus on 2 or 3 indicators sahaja. Jangan kita terlalu obses untuk tengok banyak sangat indicators. Sebab at the end of the day kita akan pening. Okey, sebab mungkin indicators ni kata bagus, indicators ni kata tak bagus untuk kita trade. Jadi kalau boleh kita biasakan diri kita dengan sesuatu indicators dan kita stick dengan dia. Okey, dan kita betul-betul percaya dan praktis. Okey, sebab indikator-indikator yang ada di luar sana tu adalah indikator yang telah diuji. Okey, kalau tak berkesan maksudnya yalah, semua indikator ada dia punya keberkesanan, dia tahap keberkesanan dia, tahap orang kata ketidakberkesanan dia kan. Tetapi secara umumnya indikator-indikator yang dicipta dan dipublish dalam platform kita biasanya indikator yang memang terbukti ada tahap-tahap keberkesanannya. So kalau boleh kita fokus kepada indikator-indikator tertentu dan kita betul-betul mahir dengan indikator tersebut lah. So never choose indicator that generate the same signal. Jangan kita guna indikator yang sama
untuk kita kata pada masa yang sama. Sebabnya rugilah kan. Ataupun tak ada gunalah kita guna indikator yang sama. Okey, kita guna indikator yang sama dengan harapan kita orang kata memberi signal yang berbeza. Sebagai contoh RSI dengan stokastik, dia adalah benda yang sama. So kenapa kita nak guna dua-dua kan? So pilih satu je lah. So saya biasa dengan RSI. Okey, so saya jarang sangat guna stokastik lah. Sebab benda yang sama. Okey, so pilih satu je lah. Okey, yang memberi signal yang sama. Alright. Seterusnya, okey, confirm your strategy by using an additional indicator or indicators to substantiate a trend suggested by one indicator. Jadi kita guna indikator, lepas tu kalau kita nak confirmation, kita nak lebih yakin, guna indikator yang lain. Okey, tambah, tapi jangan terlalu banyak lah, yang menyebabkan kita pening. Okey, so tip number 4 sangat penting. Kita kena learn what indicators are and why you would choose one indicator instead of another. So kita kena belajar betul-betul indikator dan kita kena tahu kenapa kita guna indikator tu. Okey, dan mahirkan diri kita dengan indikator tersebut. Okey, dan kita tahu bila nak guna, macam mana nak guna, apa teori di sebaliknya. Mungkin teori ni mungkin tak penting sangatlah kan, tapi sebenarnya kita tahu secara umum apa kegunaannya, macam mana nak guna. Betul-betul mahir dan kita gunakan sepenuhnya lah. Baik. Ini adalah senarai orang kata website link yang kita gunakan untuk belajar tentang indicators lah. So mungkin anda boleh rujuk website ni untuk belajar tentang indikator-indikator. So saya rasa itu saja perkongsian saya pada hari ini, insya-Allah. So mungkin kalau anda perlukan video khusus untuk bincang tentang apa-apa indikator, mungkin insya-Allah kita akan buat video yang khusus untuk bincang tentang indikator-indikator yang berkenaan dah. Contohnya RSI, MACD, DMI dan sebagainya. So kalau nak bincang dalam video kali ini mungkin tak sempat, so kita akan bincang dalam video yang khusus, insya-Allah. Wallahu alam. Kalau ada sebarang persoalan boleh turunkan dalam ruangan komen di bawah, insya-Allah. So jangan lupa subscribe, okey, support, dan jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi.